Setelah beberapa hari di dalam hutan, kita strike daging enak yang disediakan oleh alam. Masakannya kita jadikan dua versi, satunya kita sayur dan satunya kita panggang guling. Tentunya masakan ikan kita langsung kita kolaborasi bersama rempah rimba yang disediakan oleh alam. Tentunya sarapan kita di pagi hari ini sangat istimewa sekali teman-teman. Dan tidak lupa juga kita kemarin menjaring dan hasilnya lumayan. Di dalam perjalanan kita menjaring, tidak menyangka kita menemukan kerangka kura-kura ya teman-teman, yang sudah mati. Kita juga kurang tahu penyebabnya mati karena apa. Berpetualang di hutan ini sangat seru sekali teman-teman. Banyak makanan dan gampang sekali mencarinya, karena jarang sekali dimasuki oleh manusia karena letaknya sangat jauh. Setelah kita mau pulang, kita dilanda hujan deras. Menderitalah kita di jalan. Video ini adalah salah satu